Hola. Veo que no puedes dormir, ¿eh? No te preocupes. Todo está bien. Ya me aseguré de que no haya ningún tipo de peligro alrededor. Solo faltan un par de horas para que amanezca y podamos continuar con nuestra exploración. Por favor, continúa durmiendo. Está bien. Por tu rostro parece que tuviste sueños demasiado reales. Ven, ponte al lado de la fogata. ¿Qué, qué ocurrió en tu sueño? Disculpa que pregunte, pero veo algo de tristeza en tus ojos. Dolor, tal vez, o hay una sombra gris que se extiende en tu mente, tal vez generando mucho ruido. Y tus sueños intentan decirte algo. A veces puede ser tu mayor miedo. A veces un recuerdo no muy agradable. Pero ven, por favor, dime, ¿qué ocurrió? Todo va a estar bien. Estoy totalmente seguro de eso. A veces somos más fuertes. No, no a veces. Siempre somos más fuertes de lo que pensamos. Y es normal tener miedo. Y es normal temerle incluso a la oscuridad. Temerle a cerrar los ojos. Es normal. Pero todo va a estar bien. Confío en que todo va a estar bien siempre. Porque ese pensamiento es el que me permite avanzar. En noches como esta, donde hay tantas voces alrededor, tantos sonidos extraños, tantos ruidos, amenazas. Pero muchas de esas amenazas solo están ahí, pero no acá con nosotros. A veces están más lejos de lo que en verdad sentimos. O incluso no existen. A veces es simplemente el recuerdo de esa pesadilla. A veces es la presencia de ese recuerdo. Pero una cualidad que siempre he admirado de ustedes los humanos es la forma en la que siempre se levantan. Siempre. No importa cuántos morados tengan en el cuerpo. No importa cuántas heridas tengan en el alma. Siempre se levantan. Incluso en los momentos de más desesperanza. Continúan. Siguen adelante. Luchan. Eso para mí es un poder digno.
Disculpa. Apenas despiertas y ya te estoy llenando de conversaciones. Disfruta del fuego, de la calma. Dime, en este momento, ¿cuál es tu mayor miedo? ¿Qué es a lo que más temes cuando cierras los ojos? Puede ser el mundo, puede ser una persona, o incluso puede ser tu propia mente. Los tres son formidables adversarios, pero no son invencibles. Empezando por tu mente, siempre puedes conquistar tu propia mente. Siempre es el punto inicial, porque cuando logras controlar, dominar tus propios pensamientos, el mundo entero se puede arrodillar a tus pies. Y no habrá persona alguna que pueda herir algo dentro de ti. Si dominas lo que hay en ti, lo bueno, lo malo, o incluso si no lo dominas pero lo conoces y no te es extraño, cuando eres consciente de lo que eres, lo tomas para ti. Nada. Y las palabras más agudas y cortantes podrán alguna vez hacerte daño. No importa la edad que tengas, porque esto no es de edad. Esto no es de si eres un anciano. Esto no es de si eres un joven. En cualquier momento donde eres consciente de ti mismo, tienes el poder sobre ti. Y mucha gente subestima el poder de cada pequeño pensamiento. Incluso el de tus propias palabras. Tus palabras también pueden crear y destruir. Y no hablo de magia. A veces tú también puedes sembrar pequeñas ideas en otros. Sembrar confianza. Sembrar apoyo. Sembrar algo que en el futuro va a germinar. Una pequeña idea. Por más pequeña que sea. Por más diminuta que sea la idea. Tú puedes crear algo muy grande. Todo jardín tiene su tiempo para madurar, para crecer. Asimismo las ideas, las palabras. Y si te das cuenta,
también puedes sembrar en tu propia mente. Todo lo que digas, todo lo que hablas, puedes sembrarlo en tu propia mente. Todo lo que te digas a ti mismo o a ti misma, cada pequeña palabra, cada pequeño estímulo, cada agradecimiento, cada palabra bonita y también cada palabra agresiva, con dolor, también tiene sus frutos. Incluso lo que lees. Tu mente es un jardín que está constantemente creciendo, madurando, sembrando nuevas semillas. Y es tu tarea, tu labor, solo tuya, de nadie más, ni de tus padres, ni de tu pareja, solo tuyo, el cuidar de ese jardín, el de podar, el de quitar maleza, el de arrancar de raíz plantas, flores que puedan ser muy hermosas, pero que si crecen te hacen mucho daño. Y ahora personas que lleguen a sembrar flores hermosas y tal vez sea lo único que te dejen. Tal vez pueden estar contigo un tiempo mientras las cuidan, mientras van creciendo, regándolas, nutriéndolas. Y tal vez se vayan. Pero tienes esas bonitas flores contigo. Porque tú también creciste con esas flores. Habrá otras flores que está bien que arranques de raíz. Recuerdos que no quieres. Pero habrá momentos buenos también. ¿Qué es una vida sino la suma de todos los recuerdos? Todo lo que has vivido, las decisiones que has tomado, las personas que has conocido, las personas que ya no están a tu lado. Todas están en ese jardín. Todas están acá y acá. Por eso digo que todo va a estar bien. Porque siempre puedes renovar ese jardín. A veces crees que encontraste la flor más hermosa, la que cuidaste por años, la que nutriste, la que cuidaste. Cuando florece te deslumbra. Pero también recuerda que no es la única flor de tu jardín. Ella siempre te va a acompañar. Siempre va a estar contigo todo lo que aprendiste. Pero no es la única que va a florecer ahí. Flores más hermosas pueden llegar. Flores que necesiten más cuidado. Y por flores puedes tomarlo como pensamientos, palabras, personas que están en tu mente. Todo empieza ahí.
cómo ves a los demás y cómo te ves a ti mismo. Todo va a estar bien. Tienes las herramientas para cuidar de ese jardín. Y aunque hayas tenido una pesadilla, y aunque sientas que no hay otro futuro que pueda llegar a ti, siempre, siempre puedes renovarlo. Siempre hay un nuevo día. Siempre el sol saldrá. Y todas las flores en tu jardín se nutrirán. La noche podrá ser eterna. Podrá parecer eterna. Pero no lo es. Te lo aseguro que no lo es. Incluso en los días nublados, el sol está al otro lado. Ahora, descansa. No le temas a lo que viste en un sueño. No le temas al futuro que no ha llegado. Acuéstate sabiendo que tienes todas las herramientas, todas, para enfrentarte a cualquier mal. Descansa. Ve con tranquilidad. Yo me quedaré aquí, haciendo guardia. Cuando llegue el sol, iremos a desayunar. La taberna del pueblo dicen que tiene la mejor comida que puedas desear después de una noche en el bosque. Feliz noche.